Ngaqala ngibona ukuthi uShembe wazile ukugcina kwaze kwaba usuku namhlanje ngisahlala nomphefumulo. Mase ngiyayibongela ukuthi uShembe ukwazile ukugcina noma nginemizimba sekungisithongo. Soguqile ubongela usuke ethetheni naseqenini. Ngizothanda ukuthi ngidlule empumelelweni engayizwayo. Kwakukhona enye inkosazane eyahlala nomama wayo. Uthola inkosazane le yafunda wathi umama wakhe, mntanami uzophasa kahle nje esikoleni uNkulunkulu uShembe ngiyazwe izulu uzokukhumbula. Uthola inkosazane le yafunda esikoleni yaphasa kahle, yathi uma isilokhunjile ya-aplaya yasithola isikole, inkinga imali yokufunda yayingekho. Kuthiwa wathi lo mama lo, khululeka mntanami, wena nje hamba uyolungiselela ukuthi uyahamba. Kuthiwa lo mama lo wathatha waseke wathi, khululeka mntanami, ngizobe ngikwenzela umphako wena kuyole ukuthi uyahamba. Kuthiwa lo mama lo wathatha wabhaka isinkwa sommbila, wathi maqede wasipholisa. Kuthiwa le nkosazane yasho-ke ngakusasa isithi, mama sengiyahamba sengiya esikoleni. Kuthiwa wathi lo mama lo, hhayi mntanami, khululeka uhambe kahle, nakho nomphako enginikeza wona. Kuthiwa le nkosazane le yathi uma ihamba, nasi sike sibone-ke masihamba ey'ndaweni fike bakhona behlala emotweni bayothenga o-KFC, yona kuthiwa le ikhuphethe lesi sinkwa sommbila. Kuthiwa yahamba yalokhu ihlezi emotweni. Kuthiwa yathi imoto isiphakathi nomgwaqo yacabanga ibona ukuthi bonke abantu badla into ezimnandi, yona ngeke ikwazi ukukhipha lesi sinkwa sommbila. Kuthiwa yasikhipha lesi sinkwa lesi yasitshukutshela ngewindi. Kanti phakathi khona imali yokuthi uzofika uma seyofunda, imali umama wakho wayifake phakathi. Sesishola ukuthi makhosazane lokhu esikunikeze ngabazali, nathi thina siyintsha yamaNazaretha sicela ukuthi sikubambe ngezandla zombili sihloniphe umhlaba. Uma sesihlonipha abazali ngoba yibona abantu abasiphethe emhlabeni. Mase ngicela ukuthi uShembe nami azangikhumbule ngomntana omncane, aqhubeke njalo angifundele esikoleni. Inkosi ukuthi amen.
Iy'tshela ukuthi ngiyeza ngoba kuyayithiwa uma inkonzo sengiyenzile kufuneka ukuthi sibe semasangweni, kodwa uma ungekhona emasangweni ingilozi eyakini esuke nawe ithi ibhekile izokuloba ukuthi nawe ukhona endleleni leyo isuke izobhala bani. Ngiyaxolisa uNkulunkulu ukuthi ekusisele kuyena ukuthi angithelele sengathi ngokuguqa kwami la kungaba leyo ngilozi leyo ebikade ilokhu ilinde ingqalaza sengathi ngathi isingibonile ukuthi sengikhona kufanele uguqa phambi komanazalesela phambi kwaNkulunkulu. Ngibonge uNkulunkulu ukuthi usangigcinile mina nomndeni wakithi kaWandwandwe nomndeni wakithi osekhawuna wami kwaZola oguqile usibonga kaWandwandwe eThekwini lasendaweni umshumayeli ubuyela nomkhokheli uMazwane. Ngiyambonga uJehova ngokuthi usangibhekisile enyakeni yonke nje ungigcinile angizwanga lutho lubi ebubazane bami nakimi nasemndenini wami. Usihlengile nje bekukuhle konke ngoba besiyophuthiza izinto ezinhle kodwa bengesiko khona ukuqonda kwethu kodwa bekade umusa kaNkulunkulu. Ngizocela ukudlula ezesini encwadini yamaHubo 103 ngizoqala ezesini ukuthi ngibonge uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Ngibonge uJehova verse 2, ngibonge uJehova mphefumulo wami ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Uthi number 3 uthi yena oselela zonke izono zakho okwelapha zonke izifo zakho. Ngiyambonga uJehova ngomphefumulo wami ukuthi ukwazile ukuthi asigcine sakwazi ukuthi sasondela lapha sonke sazohlanganyela ukuthi simdumile. Sengathi uJehova ngasikhumbula semakozane akhe ngobunyaka lusuphelile, simbonge lapha esikhona, simbonge nalapha esaziya khona ngoba usazovulela amathuba amahle ngoba thina siyisibuko saNkulunkulu. Sengathi uNkulunkulu engasipha ukuyithoba, asiphe ukuziphatha kahle samakhosana, asiphe inhlonipho, asiphe nokumthobela uJehova nokulandela imiyalelo yakhe, futhi asiphe nokuyazisa imisebenzi yakhe emihle akase esenzele yona. Sengathi Jehova engahlala njalo kasivikele samakhosana akhe, sihlale njalo sihloniphe abaphathi bethu. uNkulunkulu ufuna ukuthi sibe izingane ezihloniphayo. Sengathi Jehova engasipha indlebe eyivulekileyo eyilalelayo. Uyaye athi umkhokheli wethu uMazwane lapha eThekwini athi Jehova sengathi singabantwana bakhe engasiphi inkinga sezulwini. Sengathi lokho lawo magama lawe ngamanjalo uNkulunkulu ukuthi njalo asifihle phakathi ngoba kuyi-festive season nje kuningi inkulunkulu ziningi izinto ezenzakalayo emaceleni ethu engagcine zihamba zisiphathe, kodwa ngoJehova emuhle uzothi inakela sezulwini thina singawathola amachaphazelo alokho siyamakonzana inkosi isemizini. It's
umshumayeli ugcwensa eyalabafundi base-university ngiyadabuka mangibona iNazaretha igxeka lithi imfundo iyabheda ngoba zonke lezi ngane ezifundayo ziyisiprofeto sikaBhombela uBhombela ngelinye ilanga babemhlukumeza abafishembe niyajika nibezisa sikaShembe ekubeni ngabe niyaqhubeka nibe yisiprofeto sikaShembe uthi nina masenifundile nibe nisahlukaniseka ukuba niyintombi zakuloku kuhamba noma niyintombi zasemhlabeni kanjalo neyinsizwa akube kusahlukaniseka uthi ufakazela ngendaba yenkosi uyilangu uGagane uthi kusanda kubekwa umngane walo wayesesaba ukuza kulona ngoba wayesembona ukuthi uyinkosi engasekufanele ukuhamba naye uyambiza ngelilanga ukuthi ngicela ningibizele uyibanibani azongivakashela uyafika ukhona izinyoni lapha phambi kwabo ziyadla lapha phansi uthi lena ke inyoni yasezulwini uyambuza umngane wakhe ukuthi ibona ngani inyoni yasezulwini uthi thula ubuku uyayithatha uyibeka esandleni lezi inyoni ebese uyayindiziza lena yasezulwini yandiza kakhulu yaphezulu uthi kanjalo nani makhosazana ngicela nihlukanise nibonakala ukuthi niyintombi zasezulwini uyakhuluma ngelinye ilanga omunye unkosana uthi makhosazane bekungakuhle basiqinise ekuthenini sikholwe singajahi ukuthi sikholwe imishado uthi amakhosazane uma ibona ngathi umshado awuhlangani ayayaphuke kanti ayisazi isikhathi nosuku uJehova ayibekele lona okhulumayo inkosazane yasethuthukeni ithempeli phansi komshumayeli umthembu Nkosi kusisizwe amen namhla mina ngithelile Nginkosazana lapha ekhaya Elinda ngokwamncane sibonga usuku oluhle kangaka eselithe lwafika nathi phakathi komuzi singabantwana balapha ekhaya ke ekukhuleni kwethu ke leminyaka yethu kuthina siyaqala nami kuyibona ilapha ekhaya ngijabule nami kakhulu
Yes, ngoba sihlala emazweni ke siyibona emazweni kuthiwa sihamba sithi empilweni ukuthi sibaphelekezele sobona ubuhle bukaShembe ubuhle bemazulu. Masihamba ke siye sizwe zonke indaba ezikhona. Uthi omunye unkosana kunomthandazo wabafundi sebezobhala owakangcobo isibongo. Uthi kunomunye unkosana wayengasenabazali. Lo nkosana wathi eqala ukufunda babekhona abazali. Babemkhokhela zonke indleko zakhe zesikole. Uthe uma ngabe sephakathi nokufunda bahamba abazali emhlabeni wasala yedwa. Mayisesele akasenayo umuntu ozoqhubeka amkhokhele. Wawufunda unyaka wokuqala exhasiwe bengekho abazali waphumela. Uthe masekusele unyaka wokugcina akasekho umuntu ozokhona ukuthi aqhubeke amkhokhele izifundo zakhe. Uphasile kahle ukuthi usengaqhubekela ukuthi ayokwenza iklasi lakhe lokugcina. Uthi kwakuJanuary so isikhathi sokuthi kuyaregister ezikoleni. Wahamba wayonikela phambi komnikazi phambi kababa wethu. Singabatana bakhe kasilahli nanini. Uthi mayenikela lo nkosana uthi baba kulonyaka kumele ngenze unyaka wami wokugcina. Ngithe mangiqala ukufunda bekhona abazali bebengikhokhela indleko zami zesikole benginakekela ngakho konke. Uthe mahamba isikhathi bangishiya emhlabeni ngaxhaswa ngaphakathi esikoleni bangikhokhela ngaqhubeka ngafunda. Kulonyaka kumele ngenze unyaka wami wokugcina. Akekho ozongikhokhela. Ngibhlungu ngalokho Shembe ngicela ungisize. Ubaba waphenduka wambuka wavusa ikhanda wambuka wathi uyingane yami wena. Amen. Ukuthi uqhamuka komunye umama noma mhlawumbe lapha emhlabeni bakubiza ngesinye isibongo kodwa wena ungowami umntwana. Amen. Ezami ingane azingihluni nginakekela noma ngabe yinini noma ikanjani noma zilaphi. Amen. Uma ngabe nje zingazi ukuthi noma ngikuphi ngubaba wazo. Amen. Wathi baba uthi wathi mayesehamba wamemeza wathi Mshomeli ngibizele nanga umntana wami usesukile. Angibengakaqedi ukukhuluma naye buka ngasengathi uselahle nethemba kanti uzofunda. Bamthatha bambuyisa wathi ngishilo ngathi uyingane yami. Umntana wami ngeke ngize ngikubukelele. Amen. Wathi amen. Ubaba wathi wasethumela umntwana wathi mntwana ngena lapha endlini yami uye endaweni ethile ufuke ungithathele kunenkece ozoyifica lapho uyilethe lapha kimi. Wayithatha wamnikeza wathi yabona le eyokuthi ukhokhele izifundo zakho uregister esikoleni uqhubeke. Mina ezami ingane zizifundiso. Anginayo ingane ezoyeka isikole ngesimo sokuthi hayisenakho kokuqhubekela phambili. Ufundile namhlanje uyilokho ayefisa ukuba yikho. Amen. Masingalahli ithemba singathi masisuke phakathi kwemizi esikhuliswe kuwe phakathi kwamathempeli namakhaya sesihambile sesemazweni sesifunda ebese sikhohle ukuthi singobani sithathe komhlaba khona okwethu sizosinyokwethu kwasezulwini. Amen. Esakhethelwayo sase sakhethwa nathi. Amen. Masingamkhohlwa singamlibali. Utho enye inkosazana yenza ama-ends iyafunda ebese kumodule yayo ifeyila esisodwa. Iphasile lezi zintathu sekusele ilokhuzana eyodwa sifunde sisodwa. Bayamhleka ukuthi ehene wena hlale masithi asambeni wena uthi wena uyesontweni uphi uShembe wakho namhlanje njengoba ufeyilile buka thina siyahamba senza konke esifisa ukwenza emakhaya. Emangabe singekho phambi kwabazali wenu libela ukuthi umthetho wasekhaya umthetho wasesontweni buka nje thina siphasile lapho yena izifundo zakhe thina iphesenti lelibo 100 nje yena kuye isifundo sakhe sasibuye siwu 300 awakhe
amamaki ayibuye 300 wasegiqe sekuphelile i-trimester lokho ebuzile ukuthi kungathi abanye abafundi bethola 90% mhlambe ke 100%. Mina kwasibuye sami isifundo siba 300 ngobani kwathi wasazi mangabe singazi nathi siyi college asazi nathi kwi department. Waqeda lo 6 months wangena wesibili usekwenye indawo kodwa sinisifundo lokhu sisele sona kanjalo mayisibhalile imphumela yakho ibuya ayinqeni ukubuya u00 noma singabuyi nje sidalo. Waze wayonikela wayesenzile ukhuzana 6 months wakhe wokugcina wahamba wosinikelele sebonto usezamile ihlulekile wayethe esesibhalile lwafika unyazi lwathi mntanami ngoba wena upasa ngo50% mina ngizokupha 51% usukhale kakhulu ena angifuni umntwana amakhale kuze kube sengathi angimazi ukuthi ukhona. Wathi mayibuya ama results wakhe wabuye no 51% lo unyazi lezwele umphe wona ebusukelele. Amen. Uthi angikholwanga namhlanje ngiqedile ngenza i-interview yami nje ingoba ngase ngikhalile sengisho ukuthi shembe bayangihleka njengoba bengihleka nje abahleki mina bathi uphi ushembe wami lo ngihlale ngithi ngigabe ngawo shembe sibonakalise. Uthi wathi mayebuye ama results akhe wabuya wazothi he sengiphasile nangibuza uthi uphi ushembe wami omushembe ukhona kuyaphila bukani ifundo zami iphume zonke ngiphasile mzuzu lo wayemhleka wayesenemlenze sekumele aphinde aqale phansi afunde iminyaka inyanga ezu6 ukuze akhona ukuphinda abhale kungekho nokuthi mhlawumbe uzokwenza supplement uzoqala phansi nje njengomfundi lapho enesifasena usamkhavile sekubiza ukuthi kuba abazali abamkhokhela indawo yokuhlala nezifundo lezi aphinda ikhokhelene masingamlibali simkhumbule ngazo zonke izikhathi. Amen. Namhla sengizele ngeza ayekumadana amekanti ngibonga ukuthi ushembe ongcini ukwazi afika usuku namhlanje amsahlangene nophefumulo khona bebefisa usuku kodwa basafica bese ngicela ushembe angiciphisele luvalo naye engaqedi ngoba bese eqeda ngizobe sengiphelela uthando lokumthanda lokhuluma usanelisiwe ndanda enhle thempela phansi kwamkhokheli manqimalo kwamshumayela umdlalosi emva kwentshumayelo engayizwayo Thaka kukhonye inkosazana. Inkosazana ngelinye ilanga ihamba iyotheza. Mayotheza inkosazana ihlangene namanye amadoda amabili. Mase lamadoda amabili abese lamadoda amabili ebeka induku. La inkosazana izohamba khona. Ethi weqala inkosazana yobusiqomile. Ethi inkosazana mina ngiqomi intombi yaseNazaretha. Athi lamadoda amabili uma ngasiqomi siyakubulala. Yathi ngisho ngangibulala kodwa mina ngiqomi intombi yaseNazaretha. Sicela ukuthi ushembe nathi asiphe sikwazi ushembe ukumlalela ngazo zonke indlela silalele imfundiso zabazali bethu sinathi sijabulisa abazali bethu ngelinye ilanga. Lathi unyazi ngoJuly sibuke yohlola lathi makhosazana fundani nisebenze ningawujaha umshado
bayabuya amanye amakhosazana eseshadile esekhala ngoba wasebenza wanayo imali alindele imali kubayeni babo ela ukuthi ushemba agcina imindeni yami lapha ekhona ngosibusisi nithi amen. Sisandinda asimisa lokhu qaphamukeni kusazana yasemana ithembe nokuthezi thanda ukubonga ukuvuka umhlanje umphefumulo usulela namhlanje baningi ukuthi ubona usuku kodwa bakubonana abanye ukubona leli hora kodwa bakubonana ukumamka namhlanje ngithanda ukubonga uNkulunkulu ngokusindisa kwakho ngoba kwathi ngisemazweni esikoleni ngiyadlala nathi ngathola ucingo oludlamancane angitshela ukuthi ugogo bamdonile ukuthiwa kwami ngakhala ngamemeza urumza wami akabi kwenzakala angakhona ukutshela kuhamba kwesikhathi ngathola ucingo selibhekane nami angitshela ukuthi ngi-right ngathi ngi-right ngathi ugogo njani ngathi bangitshelile ekhaya ngathi ngamakazi wathi ugogo right abantu ngiyaphika bongushembe ukuthi umbatha ugogo esithi wamgena umuntu wakhe ngenxa umuntu wakwabo namhlanje isabatha bangcwele sibonga uNkulunkulu ngokuthi nami ngamakhaya uNkulunkulu akhumbula abakithi wethu lomhlaba akhumbule baba lakhona futhi sosiza mkhipha uqobo jama nje thanda ukubonga uNkulunkulu ukuthi ngisho ekuhambeni ngathi mangifika ngathola ubhuti
sabasekhona la ekhaya. Ngathi mangifika bangamukela njengengane yakwabo. Bangifaka kwinathesa. Ngathi mangifaka kwinathesa, kungababi futhi awukhe ngisodroba sesipitoli. Nje ukuthi esodala. Ngathi mangifika phambili bangamukela njengengane yakwabo, ngathi nathi isodo, asinalala nathi. Asinayo inathesa. Akuphumeki. Ayenza into engasile. Kuningi kwenzeka lapha. Kuningi khazikhazi womhlaba. Ziningi nendawo egcina ukoma. Faka ukuthi awuzazi ukuthi ufuna ukucindithise yiki. Ukufika kwami-ke nephambili bengumfundi nje, bengingane nje esuka ekhaya. Isitholile khona isikole kodwa nesikazi ukuba bengawutholi. Ngithe mangihlala-ke mangifika la ngihlala khona ugogo wabe sethi ngoba ngami naye ngizohlala ngaphansi, ngihlala ngaphansi uzokhokhela yena. Kodwa akasebenzi yena impesheni futhi mina uyenze khona ekhaya. Cela uNkulunkulu angigcinelele ugogo ngikwazi ukuthi menze izinto ezinhle kusasa. Angajali ngami ekuhambeni kwami phambili ngingaboni sengingcono kodwa ngikhumbule ekhaya ngisuka khona. Uthe ugogo meqhubeka ngikhokhela i-rent nani. Phambili ngibele ngilungisa indaba za-NSFAS lokhu kungaphumi, ingaphumi imali. Ugogo yangayitela, ugogo unginika imali yokudla. Kuhamba kwesikhathi. Imali iphumile. Ngakhona ukuthi ngikwazi ukusenzela izinto. Ngiyabonga uNkulunkulu ngalokho angomuntu othandaza, ngiyadlala nathi. Ngithandazela khona ukuthi engaswele isipasi nami ngawuthola njengezinye ingane. Amen. Ngiyahlela ngezazi nje ngaphambi koNkulunkulu ngipha umndeni enginawo. Noma ngingawona owami kodwa ngoba ngihlala khona uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu. Ukuthi bangikhombise indlela okuyona elungile yasesontweni. Amen. Kusibusiseni kusini. Amen. Thixo siyayibongela singabatana abancane uNkulunkulu asigcinile waze kwashaya usuku namhlanje. Siphinde sibonge uNkulunkulu ngokusimemela kule ndawo ukuthi sizokhuluma ngayo. Siyacela usesiguqule singabatana abancane uNkulunkulu asiphe ulimi oluhlakaniphile lokukhuluma okuthandwa nguwe. Bese sikhumbula inkosi amakhosi asithi inkosi ikubusise. Yathi le ndoda uma iphindele emumva yabhinqeka nemoto. Yathi uma ibhinqa nemoto le ndoda asinqamuka umlenzeni nesandla. Yaphindela le ndoda enkosini athi inkosi amakhosi
ngithe ngiphuma lapha ekhaya ngaba nenkinga kanje endleleni yazi inkosi amakhosi anganiwena mntana wami othe ufuna ukushumayela anganithi uzohamba phela ushumayela utshela abantu ukuthi nawasinda engozini yemoto thiwa ngelinye ilanga enye indoda ayisicebi inika umntanayo ithuba ithi mntana wami ngiyabona mntana wami iy'nsuku zokuphila mhlawumbe sezizohamba ziyingciphele into ozongenzela yona mntanami ngoba ubona nginezinto ey'ngaka emhlabeni into engizokwenzela yona mntanami ngizocela ukupha okukodwa kuwonke lo mcebo wami into ozongenzela uzokhetha okukodwa lokho okungakukhethanga uyongisiza mntanami unginikele khona isisebenzi sami yacabanga lo mntana wacabanga ukuthi ubaba kukho konke akutenakho ubona ukuthi mina nginike okukodwa kukho konke lokhu kuthola isisebenzi sakhe ngobani yahamba le ndoda ifuna usizo ukuthi abantu bayicebise abantu ngendlela ehlukahlukene lashaya usuku lomcimbi lokuthi le ndoda izokhetha ngoba baba esaphila emhlabeni ukuthi izokhetha ukuthi ikhetheni kulo mcebo wababwayo yasukuma le ndoda yathi ngiyabonga kubo bonke abangicebisile ukuthi ngikhetheni emcebeni kababa kodwa mina into engibona ukuthi angiyithathe ngibona ukuthi mangithatha isisebenzi sikababa ngoba uma ngithatha isisebenzi sikababa onke lo mcebo kababa ungowami siyaqala nathi siyintsha lapha ekhaya singabantwana kancane ukuthi uNkulunkulu ashaya ngelanga ngiyosinika ithuba elinjalo kodwa uma sinika ithuba elinjalo kuyomele sisikhathele unyazo wezulu ngoba uma sikhetha unyazo wezulu konke kusemhlabeni kungokwami alikho ithembe lomuntu ongenalo unyazo wezulu siyaqala uNkulunkulu ashaya azasikhumula asiphe ukwesaba asiphe uvalo asiphe semizini Siyabonga. Siyabonga amakhosazana. Nkosi baba. Siyabonga amakhosazana ngenxa yesikhathi ngane zami. Sekufike lapho inkonzo isikhathi sivuma khonti inkonzo yasekuseni kayivalwa. Siyabonga kakhulu. Ukumethemba ushemba unyazi lwezulu amen bazonibusisa befundise ngesikhathi esifanele njengamanje inkonzo iyabiya ukuthi ingoma yokugcina okuzovalwa ngayo izohlatshelelwa usihle wakwaNtshangase osonta kulelo lithempeli lapha ekhaya ingoma u15 sihlabelelo 15 amen amathempeli kuthiwa aweze nemnikelo ebiceliwe ibonkosi amen amasango amasango
bayiphethe unyazi lwezulu. Amen. Bayingcwele ngokuthunywa ubaba umfundisi uButhelezi. Ubenikwe nanti iphepha. Wayesecela ukuba lisetshenzwe yimi ngithunyiweke. Konke engikwenzayo ngikwenza ngaphansi kwesigaba sokuthunywa senhlonipho uma umuntu omdala ethi angenze kanje ngenza kanjalo. Amen. Njengamanje ke kuzoba inkonzo yenhlalisuthi intsha okuyiyona ezoba namazwi iphathe lomsebenzi kaNkulunkulu njengoba amakhosazana ebesiphathele kuseni. Okusho ngenxa yesikhathi ke ivesi elilodwa ekuhlabeleleni ngibona lihle bese umuntu athi nqampu enze adedele labo ababili abathathu nabo abafisa ukufakaza sazi ukuthi bazi kangakanani ngoshembe unyazi. Amen. Injalo nje indaba. Ngiyabonga. Ngiphakama nokuyikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha. Amen. Bantwana bayingcwele. Cela ukubingelela abagcotshwa bonke esinabo phakathi kwalendlu. Ngaphandle kokudla isikhathi bantwana basezulwini. Ngoba seliphumile izwi ukuthi akube ivesi elilodwa bese umuntu ehlala endabeni. Kuningi ke bantwana basezulwini engizawukhuluma. Nami ngibizwe ukuba ngizoguqa kule ndawo njengoba sihamba phambi kwezingane zenu maNazaretha. Lona ke oguqileyo umfana kaMngadi lapha phesheya kwemona ethempelini lasendaba enkulu phansi kwaMshumayeli uNqumalo. Amen. Amen. Sizwile ke maNazaretha ingcwele abantwana bethu bekhuluma ekseni. Noma zikhona izihibe kodwa asibanga ngako. Siyabonga maNazaretha ngoba masibekwa kule ndawo njengentsha yaleli bandla kuthiwa sikhulume ngoshembe ukuthi ushembe simazi esenzeleni emakhaya kithi nakithi. Singakhulumi kodwa ngemndeni, singakhulumi ngamathempeli esikuwo ukuthi ame kanjani, singakhulumi ngabagcotshwa bethu. Amen. Ngoba singabantwana sibancane asiwuphethe umthetho uphethwe ngobaba. Amen. Ngakho ke maNazaretha ingcwele ilokho engikusukumelayo kule ndawo ukuba nakuye inhlalisuthi idlulisela umazwi ukuthi asenze njengoba ubaba besiyalelile ukuthi akube ivesi elilodwa bese kuba indaba eyodwa bese umuntu akhulume ngokuthi ushembe umenzeleni ehlale phansi. Nkosi usemezwile. Amen. Amen. Bayawuhlala ngakwesokunene
obaba abefundisi benkosi abavangeli abashumayeli abakhokheli ibandla lonke elingcwele phamama kube uhloba ngcwele ngingowasibiya mina emaye tempeli lami kusefuna indlela tempeli amen mana zatha ingcwele sihlangene ngendaba enkulu futhi esabekayo yesabade lo nkulunkulu ehlangene ngaye namhlanje wathi efika ehlalweni kungakapheli insuku eyingaki wasikhombisa ukuthi impela yena uvele ezulwini wathi maNazaretha zonke izono engithe mangihlala la ngaficani nazo sengisesulile amen ushemba uNkulunkulu waphinda kwesibili wathi zonke izono ebeyibhalwe emabhukwini ngisesulile maNazaretha senoyiqalela ezintsha kodwa ngiyadabuka ukusho ukuthi kubhlungu kulezi insuku amazwi avama ukusala etempelini nawaye emakhaya amazwi nje nala esihlangene ngawo namhlanje ayosala khona lapha endlini so uphuma nje kube ngathi besiyele kuyipicnic amazwi azosala la maNazaretha ingcwele kolinye usuku ihlobo zami enkosini ithi insizwa kwaNcumalo ithi khona umnewethu owayeseshaye ipasi ikhathi sezini ngwaze kwaphela iminyaka emihlanu elishaya lapha enkantolo enkandla lingaphumi ipasi bethi ama fingerprint ezandleni zakhe akanawo ngeke alithole ipasi uthi uzwide kwahamba isikhathi wazuyisa umzalayo wamduba wathi indoda nashuthwa niyofa uhlupheka ngoba ipasi bathi abelungu ekulithole angikwazi wadalwa kanjani ukuthi ungabina ama fingerprint ezandleni kodwa ushamba uNkulunkulu maNazaretha amen uNkulunkulu ehlangene ngaye udala into engekho ibe khona futhi uyazi ukuthi ushamba njengoba kuze kwaphela unyaka ungasebenzi nje uzofika kanjani iminyaka ozayo ungabonwa ngabantu ngoba yena unesu ithi lensizwa kwaphela isikhathi ngisosizini lokuthi angisebenzi ngoba ipasi ayikho into ebuhlungu njengoba inalo ipasi umdala kodwa kuba abantu emhlabeni bebazi ukuthi njengoba silapha asichithe isikhathi ukuthi njengoba silapha asipholeke ndawo size uNkulunkulu nezinto zonke ngoba yena unokuphila okuphakade ithi lensizwa kwathi sengitheleye usizi ithi kwathi ngihambe eThekwini ngelinye ilanga emgwaqeni sihamba sibaningi ithi lensizwa ngeza umuntu owayengimemeza ethi sibanibani uthi ngoba sasibaningi ngamziba uthi ngahamba kwaze kwaba ibanga elide elokhethe nje woza lapha ngiyakubiza sibani uthi ngangafuni ukuya kuye kanti sekufika uNkulunkulu thina siyamthanda lona ngaphambili wathi wena mfana awuzweni ukuthi ngiyakubiza uzibelani ngibiza wena angithi wena awunawo ama fingerprint ezandleni lalela-ke hamba uye laphana embelebeleni uyofika unikele khona embengeni uyongithola khona uthi ucela uNkulunkulu awushembe akekho uNkulunkulu kaShembe maNazaretha khona uNkulunkulu awushembe asinayo omunye uNkulunkulu sinoShembe kuphela hamba nayo hamba embelebeleni uyofika unikele embengeni uyongithola khona bese ucela ama fingerprint ngiyofika ngikunike mina ngiuShembe kwaku number 4 kwaphela lensizwa yayingakholwa kwaphela isikhathi ngoba uShembe vele uza kamuva sengihlala phansi bobaba kwaphela isikhathi ngayi lensizwa ukuya lapha
laphana mbelebeleni kwathi ngolunye usuku esithatha umnewabo esebheka ebuhleni emzini wayingcwele yayisifika ikhumbula mayibona induna yasezulwini ukuthi kwaye kwafika umuntu endleleni wayela embelebeleni kodwa ayikaziye yathi mayifika phambi kwenkosi uThingo lomakhosazana iyocela ama-fingerprint yafika yanikela yakhohlwa ama-fingerprint kodwa yacela umsebenzi yayisithi indlondlo inkosi ikubusise wathi 1-2 amagqathu wayesekhumbula ukuthi ama-fingerprint awekho ngakaqashwe ngoba ipasi vele kanalo wayebuyela emuva wafika wathi inkosi yamakhosi ngicela ungiphe ama-fingerprint sengishaya ipasi kwaze ikhawu sekuphela iminyaka emihlanu ngilitholi yayisithi vula izandla mntanami ngifaka ama-fingerprint into akibhlola yayisiniphushile ukuthi mawubuka isiphongo isicwabezela sithi ngathi yigolide khupha isikhathi eNazaretha anobeka inkonzo ongcono iphuma ngo-6 vula izandla fama ama-fingerprint isithi ikhangeza le nsizwa ivula izandla yasithi inkosi ikubusise sengiwafakile ama-fingerprint yahamba le nsizwa yabheka ezweni lakubo yathi mayifika yatshela umnewabo kade ngikushambe ebuhleni uthe ungiphile ama-fingerprint ngiphelezele siye kubaba ngiyosho ukuthi angiphelezele siye enkantolo ngiyofuna ipasi ngoba ushembe ungiphile ama-fingerprint ngabe wona ithembu nalo limnazethu engcwele noma usafuna umasogalibeshe bethu kuthasisele ngoba wayinkosi ikubusise kodwa ngikhuluma nomuntu omusha wayise ecela umnewabo emphelezele beke kubaba wakhe beyocela ukuthi kuphindele enkantolo wafika wathi uncumalo uyise wathi yewona mfana mina ngikhuleke ukupheleza wena usuhlula belungu nipasi ngeke uthole hayi baba sengibuya kushembe uthi ama-fingerprint ungiphile asekhona wathi baba hamba mnangi yabo mncane wakho mina ngingeni indaba yakho yahamba yakiso omncane yafika yamcela kahle isomncane yabona bantu abasha mubu umuntu othi mayezothunywa ekhaya kuthiwa ngiyacela phela Sipho ngizomnikeza 20 rand wena uthunywa ngemali kini wena uthunywa ngocash kini futhi wena kini uyancengwa kuze kuphele kuzokubeka 3 umzalo wakhe kuyethi ngicela ungenzani into ayiphinde kuze kubaningi kodwa sinawe la endlini namhlanje futhi wena ngaphesheya uma kufanele kuluthunywe ekhaya kini uyakhala uyemva kwendlu kuze kuthiwa ngizokoluka ekhanda ngicela ungiyele phela ngane yami wena uthunywa mase uthejisa into ethile kodwa uyazalwa lapha ekhaya futhi sinawe lapha endlini base befika enkantolo bathi mabefika begcimfisa bagaya wangasho ukuthi umshini wangawala nje ama-fingerprint yaqeda le nsizwa baphuma batshatshamba bekhaya bathi mabefika ekhaya yasihlala wathi ngakaphela isikhathi esingakanani wathi edlula ngasepolice station ngakuba uncumalo wayesebizwa intombazane esebenza phakathi egayisa amapasi yathi webhuti khona imoto efika izolo ebilethe ipasi ngibona ubuso ngathi bekunguwe loya yana amen ngathi bekunguwe asingeneni phakathi sibone ukuthi ipasi lakho ngeke ulithole na bathi mabefika amagama akhe aphelele omabili nesibongo nekhanda nguye walithola ipasi ngenkosi uThingo lamakhosazana amen itsizwa wathi ngelinye ilanga ihlensizwa Nazaretha ushapha uNkulunkulu ithi ngangihlupheka emhlabeni kodwa ngisebenza ithi ngangidrive ama-truck uthi kwakuthi mangibuye ecustomeni nemali yomlungu isitoko sesidayisile uthi ngangifika imali ngiyishiye etruckini ngithi ngizawuvula igate fithi ingasekho noma u-18,000 noma u-10,000 uthi ngolinye usuku ngazama ukugekeza imali le yase-SARS lena ethathwa mangoba ensizwe yabo leyo ngayilanda e-SARS leyo vele uyi-aplayele computer nangokwakho besifika ku uthi nga-aplayela yaphuma yawo 10,000 isamba uthi ngayigoqa ngayibeka endlini ngifuna ngalokhu sengihlala phansi ukutshela uma ukhuluma ethempelini wocabanga ukuthi ushemba abantu badonsa endaweni enzima kakhulu ezibuhlungu azonda ukuganga le Nazaretha manje le platform le thina siyenza manje impilo yokudingadingana kanti le verse ethi olokudumisa uJehova kuphela niyayikhohlwa Nazaretha kakhulukazi bantu abasha niyayikhohlwa olokudumisa ushembe kuphela wena uphizophika lomngane wakho la awusamdumisanga ushembe lizobhala ukuthini ithikithi la lenkonzo
uthi isikhathi uthi ngibe ku10,000 etrugini uthi ngathi ngiyaphuma ngizawufuna ukuthi ngenze okuthile ngaphandle etrugini ngathi ngiyabuya imali ayisekho kwaduma ikhanda laphithana uthi kodwa 10,000 wasesazi ngangubeka endlini uthi ngathi mangifika endlini ngase ngithatha wona sengiyo replace imali yomlungu ngoba umsebenzi ozophela ingane zami zilambe uthi ngafike ngawuthatha ngithi ngizokwenza idingo zekhaya ngawuthatha ngawuthi fu imali yomlungu uthi kwathi ngosuku engakhetha ngalo inkosi uthi kwafika intombi enhle emhlophe enehwana enhle namahips yafika emnyango yabambelela edande kanje yathi hehehe waze wayisiza wakhetha ushembe yathi kuba ushemba umkhethanga uyakhumbula imali ngelinye ilanga oyibeka etrugini wathi lahlekile yayingalahlekanga yathathwa yimi ngangulaya mina ngiyisilwana ngiyona intombi mina ngiyisilwane ngithunywa ukuthi ngisebenze wena ithi uyakhumbula u10,000 owalahlekayo waze waphesha ngemali asesasi nawo wathathwa yimi ithi wena ukubushamba umkhethanga emhlabeni beyokuhlupha uzungena egodini ithi lalela kanqumalo njengoba usukhetha ushembe uzungamiyeka ushembe wamiyeka unto you niyoshada na uzufe awukahle mawufika la ushumayela into ezinhlabathi bese umuntu ehlubwa kanti kwafungwa wathi uyohlupheka zafe bese ethutshulwa nguwe liyobhalwa bani cha Nkosi ayobusisela amasi amen yakwembatha Sasephilo uManazaretha. Amen. Umfana kaMdletshe lapha eMashini. Ithempeli lakithi bathi inyanga yezulu. Ithi muba umfundisi umoya lasathamba batshela ukuthi sekwenzeni ithempeli ayike into yokufuna ukuyenza. Amen. Amen. Usonto usethethe indaba kaNumber 4 uManazaretha. Ngase ngiyathindeka ngoba inkosi asiyibona sisebancane kulomuzi. Uthi ngone nkosazana sasehlanga nomgwaqo ngale ngemuva ayilo phambili ngoba mhlawumbe uyafika singena ngale ngemuva singena isoantu masango nafika singena ngaphakathi sisiphathi Nkosi usise amazwi uphakama uvikele bese phuma masango akwakhona indle endala ngale ngemuva akhipha ama orange ngesandla ihleze egcwele bese siyanika sibe phakathi sidle sikudala umoya woMnazaretha phakathi sibancane. Amen. Siqosheliswa into sibadala kangaka. Kuthangi kukhuluma indoda umfana wangapha eMaritzburg ukhuluma indaba kaNumber 4 mana uThingo lenkosazana. Ngikhumbula indaba kaThami ivela ngayikhumbula usibuye sakhuluma uSontobo. Kwakhona insizwa ngapha phesheya eMsunduzi eMaritzburg okuthiwa igama layo uThami. Kwathi kuyisabatha Manazaretha ngoba kuyisabatha sihleli sibahle kangaka yona isingeze esontweni yahlala nje kubo yathi cha namhlanje akingizubuye esontweni ngizophumula. Lasenyuke ilanga la phezulu laseshisa kakhulu yayisiza ukuthi makushisa kangaka afanele sihambe siyobhukuda emfuleni. Yayisihamba lensiza uThami yabiza abangani bayo yathi nozibanibani yathi nozwanibani base bayahlangana base bayahamba bayimsunduzi bayobhukuda ngosuku lwesabatha.
ithi ngoma lapha ekhaya udumazi isabatha akafe nokufa kodwa abadunyaza umuntu ongalazi ngeke azafe ngoba alikho isono abakalazi isabatha kodwa uThami wezalwa eNazaretha naye futhi esithi umbongeni uJobe eNazaretha basebahamba bamsunduzi bangena emfuleni phakathi emsunduzi bangena babhukuda kwaze kwashona ilanga kwantambama bebhukuda oThami bekhohliwe ngiyakhumbula mhlawumbe mawulove esontweni egroundini ugcina usukhohlwa lesingane basebethi bangani baThami mngani wethu asambeni manje sesiya emakhaya lihlonile la wayesethi uThami okugcina nje bangani bami ngishaya ucuphu ngithi icuphu bese ngivuka isikhanda bese siyahamba wasebe egibele ematsheni wayesegxuma uThami wathi icuphu bamlandela labangani bakhe bathi icuphu bangena abanye bathi icuphu bavuka abangani bakhe bavuka ukuthi baphuma bangavuka kodwa uThami ungene la uthe icuphu vusa ikhanda bangamthola uThami ngoba yena iNazaretha uphulisa abantu kwasegijinya kubuza abatshuzi emanzini kulahleka umfana lapha obesibhukuda naye base bengena abatshuzi bambheka uThami batshuza baze bafika emajugwini babuma ngaphandle banikina amakhanda simthole uThami base nihamba ucingo la ekhaya bathi sila kulahleka uThami kodwa abangani bakhe bathi behambile ayobhukuda mhlawumbe ingane zethu bazali ingane zeni mhlawumbe enye lapha ekhaya ishisa amatanda ngokuhlela kodwa sisi ukuthi uHlembe akayibulala sithi uHlembe akayenza ikhumbula ibuyibe iNazaretha ngoba iNazaretha aliqalekisi ngomlomo wakhe isonjalo abafundi iBhayibheli bathi kuyaphuma nokuhle okubabayo emlonyeni muye nokunokusukela na munye kuwo lo mlomo sithi inkosi siphinde simthuke kanjani base bahamba bayemndenini wakaThami bafika base ukuthi kade sihambe noThami bathe bomndeni hayi lesiziba sasemsunduzi sincane hambani uThami sibiza abanye abatshuzi abaseqophelele phezulu bazohamba bemcinga bamthole phakathi emajugujukweni base belanda abatshuzi bangena lapha bamcinga uThami lashona la bahlala kwahalala bamlinda pheka umfula kwabiza umphakathi wonke umphakathi wahlala pheka umfula ulinda uThami ukuthi avuke noma ngaphume seyisidumbu kwaze kwalalo ngaphuma kodwa uThami ezibeni basebekhumbula ukuthi konje ukhona lo singaya kuye manje ukuthi siyobika uThami base bevuka ekseni kwakuyisabatha base bevuka ekseni ngesonto bahamba baye ebuhleni bathi mabefika ebuhleni yayisiphuma inkosi uthi ngolomakhosazana ifaka isigqoko sayo esimnyama esifika iphume nomjiva emhlophe yayisima kuvurandi abambele idanda yayisibabuka yasithi bantu abamnize ngani base bethi sizobika Shembe umntana wethu uThami uthengene ezibeni uthi uShembe mana ebebhukuda kanjani ngesabatha base bayabukana wayesekhipha isigqoko sakhe esimnyama uShembe wayesesibuka phakathi uthi ke bantu abami uma ngibuka lapha thina boShembe uThami usaphila usesiswini senyoka kusho umasho izinto zenzeke kusho umthingo lokhosana eNazaretha amen uthi lo mntwana nikhuluma ngaye izolo kufika ubaba ozala mina inyanga yezulu wasiswini senyoka mana ukuthi ngiyangibona ingungulu sithi sikhuluma ingane abantu fanele sikhuluma ngokuthi izinto engenziwa umuntu emhlabeni amen singadini mabethi sikhuluma ingane ngempela lapho sikushaya umuntu ongakholwa eNazaretha uzothambanga lapho uthi umfana wakho lokhuluma ngayizolo ntambama kufika ubaba lakimi unyanga yezulu yathi yaphuthuma emsunduzi uthi fika mfuzi isinkwa phakathi eswini wathi uzolala ngeke azafe amen ethi kusasa ngoba kulesibili kuzohamba umkhulu wami ilanga lamalanga lifike limfunze isinkwa phakathi eswini senyoka uthi ngosuku lesithathu kuzophinda kuhamba uBombela afika amfunze uthi ngalalo lokugcina kuyofika mina ngiyofika umfunze bese ngiyamkhipha esibili amen amen ayisahamba wawusuhamba umndeni onethemba likaShembe useshilo yena amen sabahlulekile bonke abatshuzi kodwa useshilo lo oyizwi laphakade base
base behamba bonke bayolindela izinsuku ayibalile inkosi ithi ngolamakhosazane sadlula izinsuku oshembe bemfuza sadlula izinsuku kwathi ngalolu lesine ntambama ekuseni kakhulu bathi bevuka kwabonakala uhalakasha olihamba nefu lathi malifika ngaphezulu kweziba lase limphalazo Thami Amen. Mabesondela kuThami bathi Thami akasakwazi ngesilungu bathi unconscious akasezwa lutho uthule kodwa bayakhumbula ukuthi ithayi inkosi uthi ngakazafu Thami base bamthatha bemuse ICU base bebuyela kuye futhi kushilo yena ngoba mayishilo usuke shilo Amen. angazi sikhole mhlawumbe wena unoshilo wena bese kuba nomunye oshoyo kuphela shela asiza uJehova abantwana abancane noma ngathiwa sasikhule sibabona obaba bafike bechela ngamazi abusisiwe bese gadla kakhulu bese ebizwa osiguqa baguqa asingabe salandela lapha sikhonza ushemba phelele kithi yayisibuka isandla inkosi uThingo yathi ngithe uThami ngeke azafe mlindeni uzothi mayivuka lapho akhuluma umuntu uyena noshemba babonenephi amathanya uThami amshisa umzimba wonke isikhumba sakhe sasesibhocuka wayesevuka uThami wathi maNazaretha wathi hambani ngicelela intethelelo kushembe ngabhukuda ngesabatha amazakho okuqala la uyaphela unyaka ngathi siwaphuleka ngamasabatha kodwa ushembe uyabona noma bengayifakela nje ibhloko lami nevi kodwa ushembe uyabona noma ngofaka ubhokhathi impela ngenkani kodwa ushembe uyabona wayesevuka uThami uthi mayivuka uThami uthi maNazaretha uthi lapha bengikhona ngithema ngene ezibeni ngenza into ngibamba kabuhlungu uthi thema ngiqalaza ngabona amahlame ngena phakathi esiswini senyoka uthi kodwa ngithe ufika phakathi esiswini senyoka kwasengena ushembe uthi ushembe ngimbonile umkhulu inyanga yezulu Amen. kanti utheni ushilo mhlawumbe efika kuyo uthi ufika ngifunza isinkwa wayesehamba wathi uzobuya uthi kodwa kubuya inkosi la ngesiyafika ngifunza isinkwa uthi kodwa kuthola lo usuku kwasekufika inkosi uThingo lenkosazana luthi mntanami lithi lalela wena Thamsanqa mhla sidala sasingakudalelanga ukuthi ithuna lakho lebasesiswini senyoka sasidalile ukuthi uyonqatshwa ezelakini njengabantu bonke uthi ke kusasa ekuseni ngo4 ngiyakhipha lapha mntanami Amen. wayisebonakala uThami ekuseni isimhlanzile inyoka ngamazwi enkosi maNazaretha inkosi uThingo lokubathi sengohlala phansi bathi ibhasi lapha phezulu kukhona eMaritzburg elalayisha abantu kunomama phakathi oyedwa eNazaretha ngoba maNazaretha amkhonza ushembe lithi noma lihamba lifaka ushembe ngaphansi kuli ifoto ehlukana nayo lathi malifika ibhasi phezulu entabeni lasephelela amabriki wayesekhala udriver wathi inhlasha isasebenzi basebekhala bonke abantu yiwa ngapha basebekhala abanye bathi hawu Jesu saze safa bakhala abanye bathi hawu kodwa ngomani ungishiya madlozi kithi wayesekhala lo mama kathi hawu shembe saze safa ingane zethu zincane ibhasi maNazaretha lisuka phezulu lahlehla laze la ufika ezantsi udriver seyiyekile steering angaze lithintena kancane kodwa akaze libulale umuntu okukhona iNazaretha phakathi Amen. sazanyuka izangoma ebeyilandela lebhasi zithi mayifika phezulu sizobuza ukuthi lo baba okuthema kuhlehla lebhasi wayeseqhamuka ngemuva ngomjiva omhlophe wayeselula izandla wayeselidonsa mali yalena alibuyise ngapha mali yalena alibuyise ukuthi ushone pho bengaphumanga akaphumanga ebhasi sithi izangoma besiyasha umhlahlo kodwa lo mhlahlo siyawushaya hayi uphelela ngoba kunendoda esibona ibamba ibhasi laze lofika ezantsi uthi lo mama abantu bami ngibiza igama elingahlula amanye amagama ngathi shembe nakho sifa Amen. Nkosi uselizwe Amen.
Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha unyazi lwezulu. Amen. Manazaretha ayingcwele. Ngumfana mina wakwaManqele. La emaye kodwa ke ngokukhula komuzi kaMkhulu sengakhe lapha endaweni yaseKalaneni phansi kaBaba uMshumeli uPungose. Amen. Bantwana bahle basezulwini zehla phezulu namhlanje zehla kwagogo. Yeah. Lapha Elinda nto. Amen. Uzwa ngomuzwa khona ebandleni nokushisa kwenkozi inqala ukuthi lapha sekhaya elikhulu. Amen. Ya, bengithi ngizoguqa amaNazaretha ngoba kube kuhle ngelinye ilanga ukuhlale phansi ulalela inkonzo. Kodwa uma isukuma insizwa ngalomoya enawo ngikhumbula isango engangena ngalo kulomuzi waselinda ngamzukwana ngishaya intambo ngihlanganisa ngithatha inansi kwehlaza. Ya ngangilapha ngangena kulelisa. Kwakumnandi kimi maNazaretha igazi ligijima ngilindile kanye nabalindile yasiqhamuka insizwa kaNqumalo iphethe ngesandla ingcafaza yami yangincinga maNazaretha yathi nangu umkhwenyana yayinikela kimi ingane yilokho ukuhamba nhlansuthi esafundiswa khona kuleli bandla. Ya manje weqa kanjani wena unganikile ubona yeqa umgoqo ungawezi ubana kwezi wezoba ya kokele oyingcwelenge mama ntalsuthi ntalsuthi ungenelwa yini umthetho wakho zephulelani ingane unganikiwe. Yini ungabi namahlolo okusaba into kwahle. Ya sikwagogo maNazaretha. Kodwa ngekho lapho bengithi jante maNazaretha. Amen. Uma ngana ngikhumbula leyo ndaba ukuthi maNazaretha ngahlanganisa kulomuzi kodwa izinto ayibangalula wakuthi 2016 maNazaretha ngihlanganisa kulomuzi ngoJuni bantwana basezulwini kodwa akubangalula sathi uma seshadile nentombi enganileyo maNazaretha bafika abantwana kodwa behambe bengakafiki lokufika emhlabeni kodwa sesinalo ithemba sesibonile. Ya isizwe ekhuluma eqala ikhuluma ngethemba. Amen. Bawubuza abantu bathi uphila kanjani ubuso uthi ngiphula ngethemba. Ithemba maNazaretha liyaphilisa. Amen. Ngahlala maNazaretha yonke leminyaka abantwana basezulwini kwahamba oqala umfana owayesenenyanga ezihlanu bantwana bahle basezulwini wahamba wachitheka maNazaretha ngathi ngisabheka lokho waphinde wamuhle umakoti waphinde wahamba umfana eselihlukanisile esethatha inyanga esithupha. Ya sikhonza uNkulunkulu maNazaretha. Amen. Kwathi mase kunjalo mase ngihamba ngiyamzini wasekwandeni enkosini unyazi lwezulu ngathi uma ngifika kulo ngathi inkosi lokhu ngashada ngo2016 baba kodwa abantwana asibaphathi ngezandla sithi sesethembile behambe. Ngase ngisho ukuthi ababafana bahamba sebenenyanga engaki wababaza uNkulunkulu wathi hawu mntanami labo ngabantu labo hamba ubenzele inkonzo yabo yababelethisi ubakhiphe kunina inkosi kubusise uzobathola abantwana uma umakoti esemuhle umfaka intambo ngase ngigijima umfana lelisonto ngayilanda intambo ngabuya nayo waseyifumbatha maNazaretha wayifumbatha owasezulwini wamkhanda umntwana wambumba maNazaretha ngathi mangifika sahamba insuku wamuhle umakoti sahamba insuku sahamba inyanga kuthe sekufike
eManazarethe ngithi kwasenyangeni yes9 labo bafana belethe khona wasufika umlayezo unikwa enye insizwa esebuhleni yathi ubaba uThenza ababelethisi ngase ngibiza amakhosikazi aseNazarethe. Amen. Ya silandela uNkulunkulu eManazarethe. Amen. Kwathi makwedlula lapho eManazarethe bantwana bahle basezulwini ngithi ayiphelanga iviki ekathi kwenziwe labo babelethisi waqala umakoti wamemeza babe seduze wathi ngibambeni wathi ngibambeni basebembamba basebembamba abantwana basezulwini bathe mabembamba maqethane yavela insizwa ikhona lapha ekhaya inhlansuthi ngayethi igama ngathi umaqhawe kaThixo ayazikhethela maqeda ashiye umlaza ngoba kuze kuzonela abangcwele. Amen. Sesendameni enkulu njalo ikhona lensizwa ngithe ikhanda bengalithiti ngoba ivela kuhembe lena. Amen. Ngathi ikhanda lingalithiti ikhanda lalengane ilungile mayisindala mayizenzela kodwa manje kusebenza wami umthetho ikhanda lingathithwa uya. Amen. Zingake inwele kodwa ngemazikha ngazi ziqedwa yini. Kodwa ngiyabona ngabheka amehla kabhekana kasayitsheni ngoba ngathi mangifika ekuthuthukeni unyazi lwezulu luqala ukuze ekuthuthukeni ngathi mangiguqile ngibika wathula wasezulwini wangibuka phezulu okhakhayini sengikhulumile wangangibusisa wathula wangibuka wajula abantu bekhuluma kodwa engabaphenduli ebuka mina la phezulu okhakhayini wayesemi ngenyawo ngalezo khathi ubaba ubehlala zame ngenyawo ehlala isikhathi eside naManazarethe. Wayesemi engibuka ngani mangiphendula ke ngathola uNkulunkulu kade ujulile uyangibuka njebe ngibokuhlala nami ngibhapha ngokushesha wathi khuluma ngase ngikhuluma ngiyabona ukuthi lethe ungaxwayi nina manibona kukwenzeka nje ningaxwayi eManazarethe sikhuluma ngoshambe bantwana basezulwini uma sikulenyanga sisenyangeni yenkosi ilanga lamalanga yesikhumbuzo sisonga yona ngenye imini uthi umvangeli umfundisi ungema esengumvangeli uthi kwagula inkosikazi yathi mayikhula indoda ingakholwa wayesesuka umkhokheli wayicela lenkosikazi wathi ngiyayicela nami lenkosikazi yakho mnumzane engenayo kweyami inyanga ushambe phezulu kwentaba omhlangano ukuba akuphilisele yona yala le ndoda bayincenga yazi yavuma yathi ngoba ushambe unesalamuzi ngizawuphatha ezami induku engizoyivikela ngazo angifuni ungenwe isalamuzi likaShambe. Uma bafika phezu kwentaba yomhlangano inkosi ilanga kuyayisingana inkonzo Manazarethe yokuthandazela abagulayo yayisiyakhena inkosi ezinomhlaba twayisihlabelela lengoma yokuthandazela base bekhala abantu twababesuka bebaleke bengabanjwa uthi abangabanjwa ibisibakhomba ngeambulela awe phansi umuntu aphalaze idimoni imkhombe ngesambulela awe phansi aphalaze idimoni yasukuma le ndoda yabona ukuthi akusiyena umuntu lo uNkulunkulu yalahla phansi induku yathi ngiyikhetha inkosi yasephakame. Amen. Ya Manazarethe umasila kukhona amasi angihlala phansi kukhona amasi okufanele singawakhohlwa akhulunywe inkosi unyazi lwezulu liqala ukuyelungisana enyakatho yathi umkhulu wami wathi uphosi ilethelwa nje ukhukhula zonke ohlunga phambili wathi hayi mina ngizokuhlunga manje wathi ngifuna sithi siyezulwini sibe sikhuluma ulimo lodwa wena suthi yini edala ukuthi ube nenkani olimakhulunywa ngomthetho kaShambe ugqoka isipiki nenkani ugqoka isipiki nenkani ngesabatha sikubuka sikwathembe kanti ufaka isipiki uma uzohola kanjani ngoba kusasa uzokhonjwa uzoyeka kanjani into yenza ukhula gqoka kanjani ibhiki kuyisabatha uma kukhulunywa ngomthetho wesabatha uyahlina wena uthi abantu bazenza ukuthi bakholwa hayi indlela ezulwini kuyancengwana mana sethu musu kuba nenkani ngokuhamba kwasezulwini uqala kuyibuka ukuthi awuhlungiwe awukho neqembini labahlungile Nkosi busisele kuzweni amen.
abantwana bakaNkulunkulu ngathi mase ngigulile ngagula kabuhlungu maNazaretha ngagula kabuhlungu maNazaretha ngagula ithi mayifika into yasezulwini yathumela indoda yalapha kwaMahlezana engumfundisi wasezayoni ithumela kimi ngathi ngihleli lenhlansuthi ngilele ebusuku yayisifika lenhlansuthi yahlabelela yathi ngigibeleni intombi yomNazaretha yayisiflathela lenhlansuthi yayisihamba ithi mayihamba lenhlansuthi yayisiqhamuka lendoda yayisingibiza ngegama yathi impilo ihamba lesakwazi engangasiboni yathi impilo ngathi mangibuyele emuva kule ndoda yafika athi kuthiwa ngizokutshena ukuthi insuku zakho seyiphelile emhlabeni. Silama Nazaretha sizokhuluma indaba kaShebe. Asizile ukuzogcoba namakhoda. Anginayo ke mina into engakhuluma ngayo. Ake nginqamlele ngoba sesihambile isikhathi. Mase ngikhula kabuhlungu maNazaretha ngagula ngaze ngayibona. Angikhethe intombi yakwaButhelezi lapha. Angikho ke lapha. Akula ngaze ngayibona. Kodwa mhla uJehova wangithi ebuhleni bamaNazaretha unyazi lwezulu ngikhuluma ngo-number 5. Amen. Awusuka madoda. Suka madoda. Hayi. Number 5. Hayi. Yafika esibhedlela ngilele maNazaretha ngizayinqamla le ndaba ngoba isikhathi esihambile yayizokhipha umhlangano iwuse yayiqala ukuza eNdlunkulu yakithi ize lapha enyokeni yayiqala ngaleso sikhathi ukuze enyokeni into yasezulwini izokhipha umhlangano ubheke eKenani. Ithi mayifika into yasezulwini sengigulile maNazaretha ufika udokotela yafika indoda engidokotela yomlungu ngilele esibhedlela sesedlomodlomo yafike yangibamba yangithinta lapha yangithinta yathi kunesi oyihamba naye yathi lo muntu angeke asaphila usesalelwe izinsuku ezintathu ukuhamba emhlabeni. Ithi into yasezulwini maNazaretha bese ngibuza udokotela usho kanjani ukuthi ngizohamba emhlabeni ngoba angiphuza ngibheni. Uthi udokotela hawuya ngizwa ngathi mina yebo ngiyakuzwa uthi insuku zami seyiphelele emhlabeni sekusele insuku ezintathu. Kanti wathi kimi uShebe mayisibuya le ndoda okwesithathu wathi mntanami isibuyile okwesithathu le ndoda yafika yathi uthi uNkulunkulu angizokutshela ukuthi ngoba usuthandaze wabheka emseleni ngabuza umbuzo kuShebe ngathi Shebe ayikho into enhle engake ngayenza wayithanda. Wasayibuyisa uShebe le ndoda ithi mayifika le ndoda ithi mntanami ngithunywe ezulwini kuthiwa ngizokutshela uthi uNkulunkulu akazange isho ukuthi uJesu yathi unyazi lwezulu lithi angizokutshela ukuthi uyakwandisela insuku zokuphila emhlabeni ukwandisela ngeminyaka engama-20 neminyaka eyisithupha. Amen. Silasibuthena ngendaba enjalo maNazaretha. ngilele ithi ngathi ngibuya kwemfothu ngafika ngahlala pheka sofa ithi mase ngihleli pheka sofa ngifuna ukupheka uthi ngase ngizwa ngibani ukukhathala
mfowethu ngathi ngizwa lapho ngezwe abantu behlabelela bethi beza laba bantu uthi beza uthi ngabeza uthi sebengena esangweni uthi ngaphuma lapho ngathi mangithi ngifuna ukusukuma ngiphume akwangasukumeka uthi beza laba bantu uthi baze bafike eminyango uthi mabefika eminyango uthi mfowethu yayisi base kuthuleka uthi ngase ngibona kungena intombazana uthi imbuzi ikhanda wayiphatha kahle indlo nala kuyo ukuze uthi hamba ngezokuwenga engezuqana ukubuza kuwe ngephupho uthi ithingena le ntombazane imbuzi ikhanda uthi yangena iphethe ihlala uthi mfowethu yagudla uthi yagudla yafike yasibeka uthi ngithela sabheke lapho isiphumule kwangena enye iziphethe isiqephu uthi yafike yasibeka le ntombazane uthi mfowethu ngithenga ngibona lapho uthi kwase ngizwa abantu behalalitha uthi ngithenga uma ngithi ngiyabheka kwase ngene uthi kwangena indoda mfowethu uthi yangena ngane yakuthi indoda yangena yamaphakathi nendlu yama yathula yathi uthi yathula yathi du uthi yabuka ngapha yaphinda yabuka ngapha uthi yabuka ngapha yayisihamba ifika ihlala ehlalweni sayo yathi mayihlala ehlalweni sayo yayisithi bantu abami isho eintombini ehamba nazo ithi namhlanje sizothenga umphefumulo walengane ehlala lapha sizokwenza ulala nathi namhlanje ngisakwazi ukuthandaza sangele esibhedlela lapha eDlomodlomo into yasezulwini yayisifika ithi mayifika ubaba umvangeli uyakwazi ukugula kwamngani sabatha endalini nabasendalini bayakwazi ngendlela engangiyo yathi mayingena into yasezulwini ingena eDlomodlomo yathi mayifika into yasezulwini yaqhamuka kulomnyango ngapha yeza ihamba namakhosi omane asezulwini ihamba no number 1 no number 2 no number 3 no number 4 inamakhosazana amabili yathi mayifika into yasezulwini yayisima phakathi nehodi yama yathula angilele ngizovuka ngiyemthandazweni ka4 yayisithi uma isimile asangiphakamisa ikhanda ngalele ushembe ezohleza mina ubani ophika ukuthi ushembe umhlezi umuntu yathi mayifika into yasezulwini yayisiza embhedeni engangilele kuwo yeza yafike ithule isigqoko sayo yasithula yasibeka la yathatha isamblela sayo yaseyamisa eduzane kwetafula elalise eduze kwami yathula into yasezulwini yangibheka yangibuka yayisingibamba yayisingiguqula yayisingithinta lapha izinto ngangasenazo eNazaretha ngase ngiphelelwe izinto wathi udokotela izinto ngangisenazo yaphinde yangiguqula yangibamba ngapha yayisingilalisa ngohlangothi yayisiqhweba inkosazane eyayiphethe isicephu yayisisondela lenkosazane yayinikeza lesi sicephu yathi mayifika phezu kwetafula into yasezulwini yasibeka lesi sicephu yayisisendlala yasusa yonke imithi eyayilapho yathi mayisisendlalile into yasezulwini phakathi kwakukhona irazor kukhona iskero kukhona inaliti kukhona usinga lokuthunga umuntu kukhona amagloves amhlophe asesibhedlela yayisingibamba la into yasezulwini isifaka amagloves yangibamba yathula yathi ithi into yasezulwini mayisi ingibambile yathula bathula oshembe maNazaretha abanyakazi mangabe umuntu wasezulwini enza umsebenzi wakhe akekho umunye ushembe khona ngaphandle konyazi lwezulu yangibamba la yesithi ifaka amaglasayo yesithatha irazor yayifaka lapha maNazaretha la ngiqala ukwazi ukuthi izinto zomuntu ngangithe ukuthi izinto zomuntu ihlala chazi lapha ethambeni ephethe umgogodla yesifaka irazor into yasezulwini yayifaka irazor yayifaka isithatha iskero sayo yasika yenza ngokukhulu ukusheshsha yesifaka isandla yafaka isandla yesichitha phansi yafaka isandla yachitha phansi yafaka isandla yachitha phansi yatshela inkosazana yesibili yathi hambe mashawa ufuka ukhamaze ngendishanyana ubuye nawuze lapha yabuya lenkosazana namanzi yafika into yasezulwini yangigeza mayiqeda lapho yathatha uhala yangithunga yaphinde yangiguqula yenza ngapha yangisinga ngapha yenza njalo yachitha phansi yakigazi yachitha phansi yakigazi yachitha phansi yangigeza hey hayi madoda abisono siyahlupha kushosha izono ethi mayiqathele into yasezulwini yayisemi ithuli ibheka uthi udokotela salisa uyayithatha uthi ngihambe emhlabeni
Yayisithole ngiphaka into yasezulwini. Yayisithatha ama-gloves ekade isebenza ngawo yayisiwaphosa ku-dustbin wami, u-dustbin wohlala eduze nokumbheda ngoba ngingasakwazi ukuhamba. Yawaphosa ama-gloves yayisithatha isigqoko sayo isibeke ekhanda, yathatha usambulela sayo yahola umhlangano ehamba nawo. Ikufanele iyophuma lapha engene khona ayangabe isaphuma, yaphuma ngapha ithema ingapha lapha iphuma ngakhona into yasezulwini yayisibuya. Yayisifikima phakathi neyothi yayisingibheka yangibheka angilele eNazaretha angingabhuphi yangibheka kwakufo yangibheka yayisihleka isiphuma hamba. Mayisihambile basebenza omama kwakunomama babejutha ukuthi banginikeze ukudla kulesa sibhedlela, banginikeze ukudla kusuka ngo5 ekseni kuyoshaya u12 ebusuku ngoba ngangidliphilisa ukusuka ngo7 kuze kulami lokulala. Bathi mama befika bangena bephethe ama-tray labo mama. Hey maNazaretha ayi mabe fika labo mama mabe fika wathi lo mama kwenze njani awulele ngani mntwana ngathi hayi anginankinga ngilele ngihlalele. Wathi mayifika wawuthi ugese qhaqa wafica igazi elimangalisayo ufakazi wafica ufakazi mawuphika ukuthi ushembe uNkulunkulu uhambe edla modlo ngaphansi kokutshela. Wafica igazi elimangalisayo wajika lo mama wabaleka wathi uyeza nowetiye wabaleka wathi mayebuya lapho lo mama wetiye wathi kwenze njani ngathi mina angazi. Wathi igazi liphuma phi ngathi kangilazi. Waphuma lo mama wabuye sebuya nenesi okwathiwe kulo mina ngeke ngisasinda ukuthi la selibuye phi. Lafikile silabhilika ngegazi lathi indaba ezithi akwenze njani ngathi yayafika yahlala yangena into yathi Mr Zulu what is wrong ngathi ngiphuma igazi kodwa yathi liphuma phi ngathi kangazi. Yayisithatha ipopolo zayo yangibamba yayibeka lapha yathi Mr Zulu hlizo bani ngathi kangazi. Yaphinda yangibamba yayibeka ngapha yathi Mr Zulu hlizo bani ngathi kangazi. Yathi mthatheni nimuse uEsrael kwaNongoma noma eFriday mangifika lapha kwaNongoma maNazaretha ingcwele ngafike ngahlala uEsrael ngaba isitatanyiswa ngalelo langa ngafike ngafaka uEsrael ngedwa ngathi mangifika uEsrael kwezodokotela abathathu abamazohamba ababili nomunye ngomlungu. Ithi mayifika le ndoda engumlungu yaseNigeria ithi Mr Zulu kuthiwa wena uhliziyo ubani ngathi kangazi. Nalenye yathi Mr Zulu uhliziyo ubani ngathi kangazi. Yathi le yomlungu yathi Mr Zulu uhliziwe funa sibhale efayileni lakho ukuthi uhliziyo ubani ngathi ngihliziyo ushembe unyazi lwezulu. Amen. Ithi ubani ushembe ithi ubani ushembe waphendula inesi lathi uNkulunkulu okhonzwa yile mfana. Amen. Yeah. Pho manje uthasiphi ifayela nami namhlanje noma ungayedla modlo uzofuthola libhaliwe ukuthi mina ngahlinza ushembe unyazi lwezulu ngathi mangifika kudokotela wami wathi shembe wathi impilo yakho bingasekho mfana. Ngiyakubonga Nkosi yamakhosi. Amen. Yazidinga ezokumbonga thina babizwe Amen. Hey. Yathi inyanga yezulu sithina sinodokotela bethu basemoyeni. Amen.
manje uthinta udokotela usuke kwelapha. Amen. Hawu isikhathi siyahlupha abayingcwele. Isikhathi siyahlupha ingane zakwethu. Sifika ke emaphethelweni ngokulawulwa nami ubaba umfundisi ozohlabelela ingoma ikhulu nama-86 186 Hlalsuthi ukhulekani manqele. Nkosi busise uguqa wabayingcwele. Amen.